To był mecz dwóch najlepszych na Śląsku drużyn tej kategorii wiekowej. W 22. kolejce spotkań Śląskiej Ligi Juniorów Starszych Stadion Śląski Chorzów podejmował lidera rozgrywek Górnika Zabrze. Teoretycznie w przypadku zwycięstwa nad trójkolorowymi podopieczni trenerów Pawła Grycmana i Andrzeja Nieściora mogli jeszcze po cichu myśleć o prześcignięciu Zabrzan na mecie rozgrywek. W praktyce Górnik jeszcze jesienią wypracował sobie taką przewagę w tabeli, że trudno było przypuszczać, by komukolwiek udało się jeszcze zagrozić jego zwycięstwu. W pierwszej części spotkania mecz był dość wyrównany. Pierwsi bramkę zdobyli chorzowianie, a jej autorem Antoni Turczyński. Mający swoje okazje do podwyższenia prowadzenia, gospodarze nie wykorzystali żadnej z nich. Pechowy gol samobójczy Bartłomieja Mazura sprawił zaś, że na przerwę oba zespoły schodziły przy remisie 1-1. Po zmianie stron mocno nacisnęli goście. W efekcie pierwszy kwadrans drugiej odsłony przyniósł im 2 gole i prowadzenie 3-1. Zabrzanie kontrolowali przebieg gry, choć w samej końcówce po rzucie wolnym Turczyński dał jeszcze stadionowi nadzieję, a kilkadziesiąt sekund później obrońcy gości wybijali piłkę z własnej linii bramkowej.
Stadion Śląski Chorzów przegrał z Górnikiem Zabrze na własnym boisku 2-3.